Amun tubuh kada bakapala, kada bakal ada manfaat. Mana ada tubuh kada bakapala? Hantu pocong ja ada kapalanya. Ke mana-mana ceramah tu yang ikhlas. Jangan memikirkan amplop. Karena yang mikir amplop sudah dipikirkan oleh panitia. Lagi napa kita mikirkan? Mana mikiran ceramah, mikiran amplop, tadubul-dubul. Kada konsen lagi. Jadi penceramah tu kada usah mikiran amplop. Sudah dipikirakannya, dah pikirkan sudah. Mbah berdusta tu kaya kada bersalah. Orang wahini bilang WTB, wajah tak bersalah. Ada kawanku bekisah. Orang ni sama-sama merantau. Nang seikung merantau ke Palembang, yang seikung merantau ke Banjarmasin. Lawas beberapa tahun bulikan taimbai, tatamu di kampung. Tatamu di kampung nang sama, saling betukar cerita. Oh, jar nang dari Palembang, ikam suah lah ke Palembang? Aku, jar nang dari Banjar, kada suah ke Palembang. Imbah aku tulak ke Banjar tu kada ke mana lagi, hanyar ngini bulik ke kampung nah. Di Palembang tu katanya ada nang aneh. Kenapa aneh? Ada pisang tanduk ganalnya luar biasa. Oh, jar nang dari Banjarmasin, kaya apa lah ganalnya? Ikam suah lah, jar, melihat drum plastik? Suah ai, jar nang dari Banjarmasin, beisi aku wadah banyu. Pisang tanduk tu, jar, sebiginya ganalnya kaya drum plastik. Itu kan dapat dibayangkan kaya apa rapunnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang saya muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Bupati yang dalam hal ini diwakili, yang sama-sama kita muliakan, guru kita Kiai Haji Rusli Kurnain beserta tuan-tuan guru, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia yang pernah dirasakan oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai pada akhirnya menjemput perintah salat lima waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman ketika bertemu dengan Nabi Musa sebelum turun ke alam dunia, Nabi Musa bertanya kepada Nabi, "Apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau?" Nabi menjawab, "Sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam." Kata Nabi Musa, "Umat engkau tidak kuat." Memang cakap Nabi Musa ini benar. Kalau 50 waktu sehari semalam sembahyang kita kada kuat. Alangkah lima waktu ni saja masih ada yang sembahyangnya balang kambingan, ada yang balang harimau. Padahal apalah yang kita cari dalam kehidupan? Banting tulang, cucuran keringat, mencari, mengumpulkan duit yang banyak, kada peduli dengan kesehatan, kadang makan terlambat, sudah banyak beduit, penyakit datangan. Akhirnya mencari sehat ke mana-mana beubat, kada peduli dengan duit nang takumpul tadi. Kan aneh. Tadi waktu sehat, behimat bacari duit, kada peduli dengan kesehatan. Akhirnya uyuh. Sudah uyuh baubat mencari sehat, kada peduli lagi dengan duit nang banyak. Bulik nol pulang. Mun bacari bakal kada sembahyang, baik peraya ha jadi urang sugih. Amun gara-gara mancari harta kita tetinggal sembahyang. Kita ni kada hingkat banyak sembahyang. Nang wajib ni jadi am hulu. Handak sembahyang sunat banyak kaya Imam Ahmad bin Hambal, 300 rakaat setiap malam kada sanggup. Handak kaya sahabat Ibnu Abbas, 1000 kali sujud sembahyang malam kada sanggup jua. Jangankan ngintu, sembahyang tarawih 20 rakaat saja banyak yang mencilat. Malam pertama sampai 20 hampir penuh masjid. 21 hilangan. Kami di Tungkal. Di Tembilahan ni mungkin parah lagi. Nang ngintu kita kada hingkat pol. Nang panting sembahyang ni jadi am dipolkan hulu. Kenapa? Sebab karena sembahyang ni ujar Nabi Musa, ujar Nabi kita, ra'su kulli ibadah. Sembahyang ni kepalaan ibadah. Ibarat tubuh, sembahyang tu kepalanya. Amun tubuh kada bekapala, kada bakal ada manfaat. Mana ada tubuh kada bekapala? Hantu pocong ja ada kapalanya. Sembahyang ini dijadikan Nabi miftahul jannah, anak kunci surga. Sembahyang ini dijadikan Nabi imaduddin, tihang agama. Ibarat bangunan, tihangnya sembahyang. Kalau tihangnya kada ada, rubuh. Bangunan rubuh. Sehebat apapun amal ibadah kita, amun kada sembahyang, rubuh kita. 15 siksaan. Di alam kubur itu termasuk siksaan orang kada sembahyang lima waktu, disiapkan ular. Ular itu apabila mematuk, sakitnya cukup hagin 60 tahun. Wisanya tuh, Ular tu panjangnya perjalanan 1 mil. Kalau, bukan 1 mil, ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kepala ular itu bulan Rajab, hanyar sampai ke buntutnya bulan Sya'ban. Kira-kira ular itu panjangnya kepalanya di hadapan Masjid Darul Hikmah, buntutnya di higa rumah Ayu Ting Ting. Itu yang mematuk. Nah. Kita kenapa santai beisi anak kada sembahyang? Makanya kita ni jangan santai beisi anak kada sembahyang. Apabila anak kada sembahyang, kita pujuk rayu. Kada banyak nang kita inginkan awan anak kita. Nang penting sembahyang dipelihara, jadi urang jujur, ambat urang, ambat urang, ambat awak, ambat awak, selamat tu hidup. Maka itu ujar Nabi, "Man hafaza ala shalawatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal." Siapa pun orangnya yang sanggup memelihara, maharagu sembahyang lima waktu kada ditinggalkan, maka Allah memuliakan sebanyak lima macam perkara. Ini janji Nabi. Kita harus yakin dengan janji Nabi daripada janji caleg. Nah, bujur, cakap ini bujur. Kalau Nabi berjanji, bertanggung jawab dunia akhirat. Malu Nabi kada membuktikan cakapnya. Karena cakap Nabi itu semata-mata wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi, lima kemuliaan yang Allah berikan. Satu, yarfa'u anhu diqal aisy. Kalau kita sembahyang diharagu, dipelihara, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hatinya kada selalu gelisah, handak kaya apakah, sawit murah kada gelisah, pinang murah kada gelisah, niur murah kada susah, karena memang kada bakabun. Hagin napa susah, bakabun kadada. Kita ni kadang selalu gelisah karena sembahyang kada diharagu. Bakabun kada haharunum, sawit murah bamamai, siapa yang dimamai? Burung suit, burung punai. Harga sawit murah kada baduit bamamai. Siapa yang dimarahi, siapa? Sawit murah tu kadada nang disalahkan lagi. Memang Allah handak itu dah. Kita tinggal menjalani. Kemarin waktu sawit mahal, berenai jua. Burung suit, burung punai. Banyak beduit, berenai jua. Tapi kalau sembahyang dipelihara, rasa susah dalam kehidupan hilang. Diberi Allah nikmat, alhamdulillah. Kada diberi, bersabar. Makanya jar Nabi, aku kagum dengan urusan orang mukmin. Kenapa tidak kagum? Jika diberi kebaikan, diberi kegembiraan, syakara, bersyukur. Nah, wa kana lahu khairun, dan adalah bersyukur itu baginya baik. Kalau diberi nikmat bersyukur, baik. Tapi jika in asabathu darra, apabila menimpa kepada orang mukmin tu kemudaratan, kesulitan, sabara, bersabar. Nah, orang bersabar, wa kana lahu khairun. Jadi handak diberi nikmat baik, handak diberi kada nikmat baik. Itulah orang mukmin nang sebenarnya. Maka itu Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel, sampaikan kepada umatmu, apabila umatmu menanam padi, lalu padi itu tumbuh dan berbuah, sekalinya buahnya berataan hampa, dada nang beisi. Itu pun kata Allah, wajib umatmu tu bersyukur kepadaku. Nabinya Bani Israel bertanya, Ya Rabb, bagaimana umatku handak bersyukur? Buah padi tu hampa sunyaan. Caka inya ada saja canting kan nang beisi, ada nang disyukuri. Seka semunyaan pehumaan tu hampa, napa nang disyukuri? Kata Allah, dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya. Ingatnya tu nang kita syukuri. Kita nih nah hingkat ke sini, berarti Allah ingat awan kita, memberikan kemampuan sehingga dapat ke sini. Ingatnya tu nang kita syukuri. Coba lihat kucing. Kucing tu, kalau kita makan, ditungguinya, kitik-kitik buntutnya. Ada makin lingah sedikit kada ta, ada hulunya manguir. Maitihi ka kita makan, sabarnya, ditunggunya. Kita ni sabar menunggu rezeki dari Allah. Kucing sabar menunggu bagian dari majikannya. Tahan mahadangi kada bejauh. Begitu kita makan ikan, menagurnya. Ngeau ja. Tinggali aku janya. Kalau orang bahasa Inggris banyak nang bisa. Bahasa kucing nang jarang. Makanya aku belajar bahasa kucing. Apabila kita hihis bejauhnya, ngeau, maaf janya. Baiknya kucing tu. Kaina bila kita makan habis dagingnya, tulangnya tu dikucup. Tulang sembilang tu dikucup. Begitu dikucup, tinggal kerangka jua lagi. Humbangakan ke higa, tajuramba kucing mangapung. Setelah dikapung, dimakannya, kada pernah kucing protes, kada pernah. Sualah kucing tu haharunum mamamai majikannya. Nyamannya kau makan daging, aku tulang handak. Dada. Habis tulang tu dimakannya. Sudah dimakan, datang mangiaunya mengucapkan terima kasih. Kenapa kucing tu maka terima kasih? Karena kucing bersyukur majikannya masih ingat wan inya. Caka kada ingat, buangnya ke tanah. Makanya tu niatnya tu membiri kucing, membiri itu nang terima kasih. Padahal tulang tu nyaman saapalah. Mun kada percaya, bulih cubakan bulik nih. Mama tulang tu, mau seminggu ketulangan. Maka itu kita jangan gelisah dalam kehidupan, amalannya sembahyang diharagu. Yang kedua, kalau kita maharagu sembahyang lima waktu, diangkat Allah azabal qabri. Azab kubur diangkat. Kita kada sanggup disiksa di kuburan tu, kada sanggup. Siapa yang sanggup? Nda usah disiksa. Di kuburan tu dibulikakan haja nyawa, jangan disiksa. Kakadapan di dalam tu mana nyaman. Kita surangan, kada bakawan di dalam tu. Maka kata Imam Syafi'i, amalannya supaya di alam kubur tu selamat. Pertama, hidup jangan dengki awan diurang. Jangan dengki dengan keberhasilan orang. Jangan dengki dengan jabatan orang. Dengan dengki dengan apa saja yang ada pada orang lain, karena nasib kada pernah tapahurup. Kata Tuan Guru Bakhit, sehebat apapun kita, kada ada orang nang sanggup menembus pagar takdir Allah. Kalau Allah mentakdirkan, iya tu sudah. Kada bisa lari kita dari takdir. Maka saya mengulang kisah kemarin. Orang ini, orang bahari itu kan, nya bisa kadang menerawang nasib orang. Sepalih bujur, sepalih mangaramput. Orang bahari ini hibat-hibat. Ada nang mati bakeramat, ha? Ada jua nang mati jadi hantu, ada jua. Jadi menerawang nasib anak ini nampaknya menurut ilmu penerawangannya nasibnya bakal mati disambar buhaya. Abah mamanya takutan lah kalau anak disambar buhaya. Pindahan, dah handak lagi badiam di tepi sungai, di tepi laut. Anaknya kada bulihakannya main di sungai, bagana di pegunungan. Sudah ganal, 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 manggini abahnya bagawi. Maangkat cangkul, umpat mencangkul tanah. Pasian anaknya. Rupanya cangkul-cangkul, tacangkul ibu batis. Pagat, lama-lama buruk, mati akhirnya. Kenapa sebab? Karena cangkul tu cap buhaya. Nah, makanya jangan menukar cangkul cap buhaya. Kalau sudah takdir kada kawa diilah, lapas buhaya laut, buhaya darat mantap. Kenapa kita maka dengki wan diurang? Kada mau tapahurup. Rajaki kada tapahurup. Kenapa maka sibuk melihat urang senang tu sibuk? Susah melihat urang senang, senang melihat urang susah. Melihat urang nukar TV, garing seminggu. Melihat urang nukar kulkas, sasak napas. Melihat nukar mobil, mati kada ketahuan. Itu payahnya kalau dia dengki. Yang kedua, amalannya. Jangan suka maipi'i kesalahan urang. Jangan suka menceritakan kekurangan urang. Kita ni kadang-kadang katuju menyambung cerita nang kada baik. Padahal cerita nang kada baik tu belum tentu bujur. Belum tentu. Amun kita kada menyaksikan langsung bisa tasalah. Jadi bila ada cerita nang kada baik didengarakan aja. Apalagi nang menceritakan tu urangnya kada katuju wan urang tuh. Sah sudah banyak bumbunya. Inya kisah tu maka rame itu karena banyak bumbunya. Lauk gin kalau bumbunya mantap nyaman. Sama ai nang dimasak kita udah pada mie, tapi inya bumbunya banyak. Makanya nyaman. Amun sudah bebumbu tu, jangankan manggulai nangka, hulu parang gin nyaman digulai. Kuahnya. Begitulah urang suka menyambung cerita nang kada baik belum tentu bujur. Ulun maulang cerita kawan ulun di Pangkalambun. Ketika di perjalanan kan jauh pang. Dari Pangkalambun ke Kabupaten Lamandau, ke Kabupaten Sukamara, pergi lagi ke Kabupaten Sampit, pergi lagi ke provinsinya, apa, Palangkaraya, pergi lagi ke Kapuas sana, langsung ke Banjarmasin, jadi dihibur di jalan. Jadi katanya orang dahulu, guru ai, ada bercerita, menceritakan orang tu panyarikan. Padahal aslinya kada panyarikan. Aslinya kada panyarikan, cuman pasalnya tangan sidin takapit, maka sidin sarik. Asalnya urang Banjar ni manumpang mobil urang kita Jawa. Di perjalanan mobil ni liar. Ai kang ja, kaluku handak pacul habannya nih. Kaya lunggar, cepang diperiksa. Turunan memeriksa, betiharap ai sidin di bawah mobil. Lawas kada kaluar. Jar urang Banjar, "Napa kang?" jar, "Lunggarkah bannya?" "Boten," jar sidin. Jar urang Banjar, "Han," jar, "bebuatan, bebuatan." Urang belum imbah bikin mobil lagi, bebuatan sudah. Tegisir mobil, tekapit tangan din, sarik sidin. Sakalinya beranai di bawah tu sidin. Jar urang Banjar, "Sudahkah imbah, Kang?" "Durung," jar sidin. Nah, jar turunan pulang, kita suruhnya mendurung pulang. Didurung pulang mobil dua kali, tangannya takapit. Wajar ai sidin sarik. Lalu cerita di mana-mana, sidin panyarikan, pada kada. Cuman tangan haja takapit. Makanya kita ni jangan suka. Kalau kita mendengar orang suka menceritakan aib orang hahabisan, itu orang tu kada lebih baik daripada orang tu. Kada lebih baik. Maka itu supaya selamat kita, jangan bercerita tentang orang lain. Syuting lagi kisahnya. Supaya kita ni jangan suka menceritakan orang lain. Ada kisah pengantin hanyar. Malam pertama handak mengadakan surprise, surprise awan bininya. Nah, mengadakan kejutan, namanya surprise. Nah, jadi manukar durian sebiji, tapi duriannya ni kada bangkang. Memang pisit supaya baunya jangan tahambur, karena ipar banyak. Amun tahambur kada nyaman, kada membuka di ruang tamu. Dibuka di ruang tamu, ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar ulah paning. Paning lah di mana membuka. Jadi hasrat hati kina membuka durian tu di dalam kamar. Baduduaan, tapi tangah malam. Mahadang mintuhaan guring. Inya kan kamar tu bersebelahan lawan mintuhaan. Maka dindingnya terplik nang 3 mili pulang tu. Nah, sedikit haja begarak kedengaran mintuha. Jadi beranaian laki bini kada wani begarak kada. Rupanya dikira minantu, mintuha dah guring tangah malam tu. Rupanya belum. Nang tuha tadi maintai jua. Sekalinya sudah tengah malam, kan durian handak dibuka tu. Jadi jar nang laki bebisik, "Buka, Ding." Akay akay, jar nang mintuha. "Kenapa kekanakan nih? Handak buka bepadah-padah pulang." Sakalinya dibuka, napa jar nang bini? "Karas, Bang ai." "Aduh, aduh." Hanyar tabuka sedikit sudah karas ha kaitu. Jadi, coba pang jar dipaksa, "Pisit, Bang ai," jar. Paksa jar nang laki. Sakali dipaksa tagulimpas maingkuti, lalu tangan kana durinya, tadarah. "Aduh, Bang," jar, "sakit tadarah." Nah, jar nang mintuha, ini nih, nih, nih. Akibat dipaksa, ya kaitu tuh. Paham mintuha lain. Pada urang durian. Sakalinya sudah itu dirasai oleh nang laki. "Oh, mading nyamannya." Oh, jar mintuha, "Bujur ikam nyaman, amat anakku tadarah." Padahal kan durian. Jadi, ujar nang minantu, "Coba pang, Ding, tawari mama, luku handak ha jua." Wah, jar mintuha, kurang ajar minantu nih. Sawan nang nyebelah pulang. Kaluar pada kamar, minantu kaluar, mintuha kaluar, paperaungan di muhara kamar. Tadahulu minantu basurah, "Mama handak kah jua, Ma?" Lapau tampar din sabakas. "Napa maksud kau?" jar nang mintuha. "Durian, Bah ai," jar. "Oh, durian kah?" jar sidin. Tapi tangan sebelah melapau ke kepalanya. Itu tuh, kalau kita nih cuman mendengar cerita, kada menyaksikan langsung, bisa tersalah. Maka itu, supaya nyaman di kuburan, jangan suka menyambung cerita nang kada baik. Kalau dalam kitab Nasaihul Ibad, ada tambahan tujuh macam amalan supaya di alam kubur tu selamat. Kalau ulun sampaikan nang tujuh nih, sampai jam 12 kada selesai. Karena ulun kada hafal sunyaan. Nang partama, amalan di alam kubur supaya nyaman, al-ikhlas fil ibadah. Ikhlas di dalam beramal ibadah. Merasa nyaman apabila beramal. Nih kita nih nah kumpul di malam ini merasa nyaman, merasa nikmat. Kada ada nang merasa gelisah dalam pengajian. Orang nang merasa nyaman, kada ada nang merasa gelisah, banyak keturunan rahmat. Pahalanya, ujar sahabat Abu Hurairah, lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Ada yang mengatakan hadirnya di majlis ilmu ini lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Maka dalam hadis, setiap mengantar jenazah satu orang, pahalanya bagaikan gunung. Bayangkan 1000, kebila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, kebila. Apalagi bediam di kampung, orang mati jarang. Apalagi di kampung, biar 20 orang ha orangnya. Mun hari-hari mati, 20 hari tutup kampung. Ada orang lagi. Makanya kita nih merasa nyaman ada di dalam nih. Karena kita kada bulik dari tempat ini yang kita harapkan, kecuali dosa kita diampuni Allah, berganti dengan rahmatnya, maka kita merasa nyaman. Urang ikhlas tu kaitu. Makanya ulun nangapa haja apabila guru bepasan mesti yang ikhlas. Ulun handak ke Banjar kemarin, telepon guru nang di Jawa, pengasuh, "Abah, ulun handak ke Banjar, doakan." "Iya, iya, iya," di sini yang ikhlas ya, yang ikhlas. Ke mana-mana ceramah tu yang ikhlas. Jangan memikirkan amplop. Karena yang mikir amplop sudah dipikirkan oleh panitia. Lagi napa kita mikirkan? Mana mikiran ceramah, mikiran amplop, tadubu-dubu. Kada konsen lagi. Jadi penceramah tu kada usah mikiran amplop. Sudah dipikirakannya, dah dipikirakan sudah. Kamana-mana, ujar guru kami, bawa duit. Kalu ai panitia kada ingat manyangui. Nih ulun ni baduit nih, nih dalam nih nah. Sakalinya cakap guru ulun tu bujur rupanya. Pernah ulun ceramah di satu tempat, bulik kada disangui urang. Untung ulun membawa duit. Caka tidak, kada tebayar penginapan. Orang segagah ulun, penginapan kada tebayar, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Bujur cakap guru tu bujur. Kalau handak nyaman di alam kubur, ikhlas baamal. Wal ikhlas yuhassinul a'mal. Ujar Nabi, ikhlas tu binting amal. Ibarat kabun, baik apa kada kabun tu tergantung bintingnya. Apabila timbuknya tinggi, nahap, kabun baik. Walau tiga baris, buahnya puas. Tapi kalau bintingnya kada bagus, bucur di bawah, kemasukan banyu masin, walau 100 baris bakabun, kadada hasilnya. Lama-lama mamucung. Kenapa kabun rusak? Karena kemasukan banyu masin. Kenapa amal rusak? Karena kemasukan riya, kemasukan kada ikhlas, maka amal rusak. Nang kedua, amalan di alam kubur tu supaya nyaman, birrul walidain. Awan kawitan tu harus babakti. Apapun alasannya, kawitan diharagu, kadada tawaran. Birru abaakum hatta yabirrakum abnaukum. Kata Nabi, baiklah olehmu kepada orang-orang tua kamu, maka anak akan baik kepadamu. Dibalik pulang mafhum mukhalafahnya, kalau kita kada peduli awan kawitan, tunggulah balasannya, suatu saat anak kita kada peduli dengan kita. Karena hadisnya kaya itu. Jadi ada kisah. Orang ni sugih, bisi anak saikungannya, umur 5 tahun, saraba ada, rumah batingkat, lantai bakilat, kursi baulai, mija gin baulai. Aku kalau makan, talam baulai tu, ku gair jua aku. Berusaha pas maulai, sakalinya hundang galah taliwat. Nang di hadapan tamandak pas tarung basambal. Diputar pulang, sakalinya tumis jingkol pulang. Makanya aku kada handak nang baputar-putar tu. Supan lah awak manahan. Kan sudah diputar, kan menunggu takdir lah di mana bamandaknya. Amun manahan nampak banget. Urang tuha ni saurangan di rumah. Ujar nang laki, "Ding, aku punya usul. Bolehlah mamaku kubawa serumah di sini? Tahan ai mangawani anak kita, sidin tuha. Maras sidin di rumah. Bamasak surangan, makan surangan, barusaha sakit parut, siapa mauruti?" Ujar nang bini, "Ayuha, rumah ganal, kamar banyak, bawalah mintuhaan tadi sarumah." Sakali dibawa, diajak makan di kursi nang baulai. Sidin kada biasa duduk di kursi nang baulai. Aku ja sidin bajalan ja taulah-ulai dah. Duduk di kursi ngini pulang. Gelitiran tangan sidin maangkat cawan nih. Sakalinya kalapasan, pacah. Sakali pacah, nang bini masuk ke kamar, mandagui mangancing lawang kamar tanda sarik. Lakinya bijaksana. Diumpatinya bininya masuk. Mintuha kada mendengar pang. Tetulian pang dah. Masuk ke kamar. Ujar nang laki, "Kenapa ikam sarik? Mama sarumah atas persetujuanmu. Aku bangai ja setuju haja mama sarumah wan kita. Nang aku kada katuju tu bisa bapacah cawan tu nah. Hilang selera makanku mun bapacah. Papacinya siapa maipihi?" Ujar nang laki, "Kaini haja. Supaya ikam jangan hilang selera makan, mulai isuk kita pisah mija. Mama kutukarkan mija hanyar. Mangkuk hanyar, cawan hanyar, kita tetap di mija asal. Jadi apabila gugur, ikam kada mendengar." Cucuk runding. Sakalinya mangkuk pulang nang gugur. Ganal bunyinya. Kedengaran sidin merangut masuk ke kamar, tutup lawang kamar, tanda sarik. Diiringi nang laki pulang. Ujar nang laki, "Aku minta maaf. Ikam jangan sarik lawan mamaku. Itu kan mama mamaku, meja ambatku, mangkuk ambatku, cawan aku yang nukarakan. Inya tagugur pacah aku nang manyempuniakan. Aku yang maharagu mamaku, ikam wajib maharagu aku." Kan selesai. Bini maharagu laki, laki maharagu kawitan, pas sudah. Karena mamaku kina aku yang maipi papacinya. Karena aku handak babakti lawan kawitan. Kada bisa, Bang ai, jar. Aku tetap kada setuju. Pilih haja antara dua. Pilih mama atau aku. Kalau milih aku, antar mama bulik. Bila milih mama, aku nang bulik. Ini pilihan kada nang warasnya. Sama pada tarung buruk. Nang laki bapikir, kalau itu alasannya masih ada solusinya. Solusi. Oh, jar nang laki, kaya ini haja. Mulai isuk, supaya ikam jangan terganggu selera makan, mulai isuk mamaku kuulahakan piring kayu, cawan kayu, mangkok kayu, sesudu kayu, jadi bila gugur kada pacah. Ikam kada terganggu, cucuk runding. Mulai isuk mamanya makan di piring kayu, kaya beri makan di kucing. Cawan-cawan kayu, sudah minggu berganti minggu. Nang bini handak bajajalan awan lakinya, anak ditinggal di rumah awan neneknya tadi. Dikunci lawang dari luar supaya jangan belelahan bedua nih. Sakalinya bulik tengah hari, buka lawang, bahamburan rumah bakas tatarahan kayu. Naik darah nang bini sarik, kurang cawan saku jar nang tuha nih, kurang piring saku nang tuha nih, maka baulah pulang. Carii ke kamarnya handak bamamai, sakalinya mintuhaan guring. Ai, jar sidin, siapa nang maulah piring nih? Sakalinya anak nang 5 tahun tadi maulah piring. Uma, jar nang uma, nak, ikam jangan baulah piring. Nang makan di piring kayu tu nenek, mun kita kada. Oh, jar nang anak, Ma, ini piring bukan hagin aku. Ini hagin mempersiapkan mahadang mama tuha. Jadi bila mama tuha, aku kada payah lagi maulahakan. Nah, dari umur 5 tahun handak dibalas anak dah. Manggarung, menangis, minta ampun awan mintuhaan. Itu baru mintuhaan, apalagi kawitan kandung. Makanya diharagu, amun kawitan masih hidup, kapan parlu seminggu sakali, setiap hari Jumahat, sapaadingan kumpul di rumah kawitan. Nang sikung bawa ikan kakap, nang sikung membawa bumbunya, nang sikung membawa baras suluk, nang sikung kena membawakan buah-buahan, nang sikung belimbai, kada baduit pang. Kaina sampai ke situ nang kada baduit, kena baharaguan, gagantian. Kena takuni mama, "Mama handak masak asam pedas kah, Ma?" "Ayu ha ah," ujar sidin. Sanang kawitan melihat anak takumpulan. Nang seikung manapasakan bajunya, nang batapas disetrikakan, ada nang kada kebagian tukang picitakan batisnya. Ya Allah, sanangnya kawitan, nang cucu bemain-main, tiga kali tegah tahambur galung paninian kada masalah. Sanang sidin, dikekarapi mailangi kawitan, kena mun kawitan meninggal merasa tu. Mun kawitan masih ada, iya ai. Kena mun sudah meninggal menyesal kita. Ulun haja gin menyesal masih. Padahal maharagu kawitan nang terakhir tadi, itu setahun lebih berubah sidin. Itu setiap hari ku datangi, mun aku kada kemana-mana, pampisnya aku yang nyiapkan, makanannya saya yang nanggung semuanya. Han, ulun handak ceramah di Jambi, di tempat Ustadz Anwar Sadat, anak ayah yang bupati sekarang. Aku bilang sama mama patang tuh, "Ma, ulun izin handak ceramah ke Jambi, bemalam kah ikam?" Jar ulun kada bulik, cuman bulik tengah malam. Kada purun lagi aku mengatuk lawang tuh. Jadi guring di rumah, sakalinya subuh, imbah sembahyang subuh berpulang ke rahmatullah. Intu gin aku menyesal. Berbakti dengan kedua orang tua tuh rajaki murah. Setelah saya berbakti dengan orang tua, alhamdulillah banyak rajaki ulun. Sampai ke Banjarmasin rajaki, sampai ke Kalimantan, Nah, ni tulak hanyar ni pulang tahun baru, dapat pulang tapih BHS. Ni Guru Bahit menjulungi. Aku tahan bakalahi, ini sedekahkan maka kada aku sayangi. Gelang jam aja tertinggal tadi. Itu Guru Bahit menjulungi cincin berlian. Padahal kada terbayang-bayang handak menukar. Rupanya dalam hadis, apabila kita memperhatikan kedua orang tuha, rezeki diberi Allah min haitsu la yahtasib. Tapi kada ngintu nang kita cari, kada ngintu. Nang kita cari rida orang tuha, supaya kita ini dapat rida Allah. Apalagi kalau kawitan tu lelaki sorangan, dikekarapi mailangi. Karena kalau kawitan lelaki sorangan di rumah, itu kalau ada piring selusin, amun kada habis igat semunyaan kada ampih sidin. Amun sebulan kada diilangi, rumah kaya kapal pacah, bahamburan. Makanya diilangi. Takuni abah tuh. Ubah, handaklah makan ikan kakap, Bah? Kada ah, ujar sidin. Kakap hirang, Bah ai? Kada ah, ujar sidin. Aku ikan karing tamban ja dia. Abah, handaklah jabah kupiah hanyar? Kada ah, ujar sidin. Handaklah tapih hanyar, Bah? Nang ada yang kada tapakai, ujar sidin. Amun babini hanyar, handaklah, Bah, jar. Handak ai, jar dia. Biniakan. Masa kita baanam baading kawitan sanggup mambiniakan kita? Masa kita nang baanam kada sanggup mambiniakan kawitan? Kadang-kadang kawitan nang babini banyaknya masalah ai. Anaknya kada katuju. Biasanya nang kada katuju tu nang di atas tu nang kada katuju. Aku ja, Abah ai, kada katuju abah kawin wan ngintu. Lah, nang kawin ikam kah abah kah? Yang kawin kan abah. Awak gin kemarin waktu nikah jua, sebenarnya abah tu kada handak kada jua. Abah tu ada pilihan dah, tapi kesian melihat anak, dituruti. Masa abah nang umur babiadah lagi, maraha babakti dengan orang tuha, ternyata di alam kubur nyaman. Nang seterusnya kada hafal lagi. Kemudian yang ketiga. Yang ketiga, kalau sembahyang dipelihara, wa yu'tiyahu kitabahu biyaminih. Nanti diberi buku catatan dari sebelah kanan alamat selamat. Kata Imam Syafi'i, apa amalan supaya buku catatan tu berat ke kanan? Ujar sidin, jangan banyak becakap nang sia-sia. Jangan cakap tu nang sia-sia. Bila bacakap, badusta. Bila bajanji, ingkar. Bila diberi kepercayaan, padahal tadi bilang sanggup, tapi khianat. Orang kalau sudah terbiasa berdusta, berdusta tu biasa. Mbah berdusta tu kaya kada bersalah. Orang wahini bilang WTB, wajah tak bersalah. Ada kawanku bekisah. Orang ni sama-sama merantau. Nang sikung merantau ke Palembang, yang sikung merantau ke Banjarmasin. Lawas beberapa tahun bulikan taimbai, tatamu di kampung. Tatamu di kampung nang sama, saling bertukar cerita. Oh, jar nang dari Palembang, ikam suah lah ke Palembang? Aku, jar nang dari Banjar, kada suah ke Palembang. Imbah aku tulak ke Banjar tu kada ke mana lagi, hanyar ngini bulik ke kampung nah. Di Palembang tu katanya ada nang aneh. Kenapa aneh? Ada pisang tanduk ganalnya luar biasa. Oh, jar nang dari Banjarmasin, kaya apa lah ganalnya? Ikam suah lah jar melihat drum plastik? Suah ai, jar nang dari Banjarmasin, beisi aku wadah banyu. Pisang tanduk tu jar sebiginya ganalnya kaya drum plastik. Itu kan dapat dibayangkan kaya apa rapunnya. Sebigi kaya drum plastik, isi tiga haja rabah yo. Nampak bangat bedusta tu kada tanggung-tanggung. Tapi urang Banjar jua nang ke Banjar tadi pantang didustai. Kalau membual jarang kalah. Jadi jar urang nang dari Banjar jua, ikam suah lah jar ke Banjar? Kada suah jar aku. Imbah merantau ke Palembang, di Palembang tu pang aku. Di Banjar tu jar ada yang aneh. Kenapa? Ada kawah jar. Kawah nang gin bemasak tu ganal bangat. Ujar urang dari Palembang, kaya apa lah ganalnya yo? Ujar nang urang dari Banjar, ikam suah lah melihat lapangan bula? Ujar nang dari Palembang, suah ai melihat. Karap umpat main bula. Atau kawah tu ganalnya kaya lapangan bula tu. Ujar urang dari Palembang, hagin apa kawah kagaganalan? Mungkin dia mempersiapkan hagin menjarang pisang nang di Palembang tu. Punah harga wadi itu. Aur bual ha tarus gawian. Makanya kita ni jangan banyak bercakap nang sia-sia. Urang kalau sudah terbiasa berdusta, jangankan orang, mintuhaan dustainya. Ada kisah orang imbah kawin. Aku dapat kisah ni wan urang, bukan aku. Jadi apabila kada bujur, urang tu nang kada bujur. Aku gini ini, rai. Jadi kisahnya orang imbah kawin tadi dibawai mintuha menjala. Menjala. Mun kada paham jala, lunta. Mun kada paham lunta, jala. Mun kada paham jala, babulik ka lunta pulang. Jam 10.30 hari, wabillahi taufik ai lagi. Nyaman jadi penceramah nih. Bila modal habis, dibubulikakan. Habis ya waktunya. Tulak menjala. Nang minantu ni kebiasaan bemakan pais. Jadi sebelum tulak singgah di warung nukar pais. Supan katahuan mintuha, maka digulung di hujung tapih. Bebujul ai parut nih. Urang bahari kan minantu mintuha tu supan. Makan setengah jam kada wani bepandir. Amun teparaungan tahan menyimpang ke tengah kabun. Mun wahini lain, minantu mintuha biasa inya bepandiran kaya bakawan. Kadang-kadang bejalan beganding tangan, ujungnya belacak lawannya. Gantungan botol kicap pulang tu. Apa kada mintuha manjang begantung botol kicap, minantu mancilat mengucuk daun tu. Balak 12 kan mintuha manjang. Tutupnya nomor 6 mati di tangan balak 12. Maka timbul cilaka 12 tu, itu balak 12 tu tinggal tarus. Urang bahari kada mau bapandir. Jadi hasrat hati kena bila mintuha manimbai jala, kan perhatian matanya ke jala kena. Sadang mangguyur pais di belakang. Rupanya nang mintuha ni kada mau manimbai ke jala tu. Satutumat mangulih ke belakang, satutumat mangulih ke belakang. Aduh, jar minantu, gawat nang tuha nih. Amun sampai tangah hari kaya ini bisa basi di pinggang paisku nih. Cari akal. Ujar nang minantu, bah, timbayun jala lah. Pakai bahasa Arab jua, tapi Arab ulahan. Timbayun jala lah. Timbai ha lagi jala. Ujar nang mintuha, wasangkutun alaina. Waduh, jar minantu melawan nang tuha nih. Muyak nang minantu, ujar nang minantu, watajunun alaina. Amun tasangkut tajuni kaina. Ujar nang mintuha, watakutun buhaya. Rupanya mintuha takutan buhaya. Sakalinya ditimbai jua akhirnya. Sudah ditimbai tasangkut jua. Jar nang mintuha, biasanya nang tajun ni nang anum, karena inya tahan napasnya. Tersinggung minantu. Berarti aku disuruh ini ja tajun. Urang bahari kalau menyuruh minantu tu kada mau kada nyuruh. Cuman main sindiran haja. 2 tahun dah serumah mintuhaan masih. Kaya apa caranya maundurakan nih supaya bulah rumah surang. Ada hayam ganal-ganal dah. Kapung din awan handai niur. His yam ja, his yam, bejauh ikam nih. Aku umpat kawitan ha tarus gin, bejauh, bejauh. Merasa minantu di atas, oh, jar nyuruh pindahan mama nih. Ada hayam di kapung din. Urang bahari itu makanya kacang landir dalam tatudung. Apabila menyindir parak wan hidung. Jadi urang merasa, ayuha, jar nang minantu, kada papa lah, aku nang tajun. Mungkin inilah satu-satunya jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasih ulun kesempatan memakan pais walau dalam banyu. Tajun ka dalam banyu bukan mamikir jala, bakuyak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Ai, jar nang mintuha, di mana datang kulit pais nih? Apabila tadi minantu tajun, sandal timbul, kan sandal minantu. Ini kulit pais kada nyambung. Rupanya nang minantu kada tahan manahan napas. Belum habis lagi pais, separuh di muntung, naik ke permukaan air. Melihat mintuha, ai nak jar, di mana ikam dapat pais? Aku bahaja tajun tadi termasuk ke warung kopi. Ujar abahnya, mana ada warung kopi di laut? Ada bahaja nih, buktinya nah pais separuh di muntung. Abahnya kada banyak pikir, terjun payung lah jua ke laut. Taliwat laju, dahi kana tunggul. Badarah padih naik ke permukaan air. Takajut minantu. Ai bah jar, kenapa dahi pian badarah? Itu am tu ikam ni jar makan pais kada dibayari. Rupanya nang pun warung sarik, catoknya ni dahi abah badarah ni jar sidin. Taungut minantu, nasib, nasib jar minantu. Dapat mintuha sama pada pembual. Supaya buku catatan jangan di sebelah kiri, bercakap yang benar, jangan menyalahi cakap. Nang kedua, memperbanyak bersedekah. Sedikit lagi. Nang ketiga, kalau sembahyang lima waktu ni diharagu, wa yamurru ala sirat kal barqi. Nanti menyeberangi titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Kata Imam Syafi'i, supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim, kita ni hidup basayang-sayangan. Jangan bamarah-marahan. Jangan basasarikan. Basayang-sayangan kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tuha awan anak. Orang tuha sayang dengan anak tu sepanjang masa. Makanya apabila anaknya garing, mamanya garing jua. Beda dengan anak sayang awan kawitan. Mun mamanya garing, anaknya guring. Beda sedikit. Mun anak garing, mama garing. Mun mama garing, anak guring. Jadi bedanya ga dengan gu cuman, tapi jauh maknanya. Kalau kawitan nang garing ditunggui di rumah sakit, kemudian dokter bilang, "Pak, Bu, bantu doa, mama sampian 99% gagal dalam pengobatan. Bantu doa." Manangisan ai. Manelipun ke sana ke sini dangsanak, kita kumpulan ja malam nih. Kaluku mama habis umur, kan coba. Diaga-aga sudah habis umur tuh. Amun anak wani lah kaitu. Kada wani, habis takumpulan. Anak takumpulan, dangsanak takumpulan, berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, wagasakan mamaku, ya Allah. Tapi kalau kau handak maambil juga, ya Allah, mudahkanlah kematiannya. Kami sapaadingan ikhlas dunia akhirat." Baiknya doanya. Kawitan. Coba tarai kalau anak. Anak saikungannya garing parah. Ujar dokter, "99%, Pak ai, ini anak gagal dalam pengobatan. Bantu doa." Ditelipuni semua keluarga. Berani dak bilang, "Kumpul kita, kaluku anakku habis umur"? Kada wani. Berdoa dengan Allah. "Ya Allah, ya Tuhanku, apapun alasannya, ya Allah, Engkau Maha Kuasa, Engkau sanggup menyembuhkan anakku. Tidak ada yang tidak sanggup kalau Kau hendak, ya Allah. Selamatkanlah anakku, ya Allah, apapun alasan yang diambil. Kalau Kau hendak mengambil jua, ya Allah, ambil ha neneknya nang di rumah tu." Kebetulan neneknya tuha dah. Ah, itu sadangannya mati, sadangannya dia tu. Banyak mengalihi dah. Kada sang tasalah-salah berdoa. Saking sayangnya awan anak tuh. Maunya kita sesama kita bersayang-sayangan semacam itu. Jangan bemarah-marahan. Kita ni alhamdulillah. Kalau hidup semacam ini, kita ramah. Kada marah-marah dah. Tapi kadang di rumah bisa marah-marah. Terbalik. Tapi bagus ai jua. Keluar ramah, maunya di dalam ramah. Ini di luar ramah, di dalam marah-marah. Managur bini orang ramah. Malihat bini orang handak lewat ke toko, "Handak ke mana, Mbak?" jar. "Handak ke toko aku," jar sidin. "Hati-hati, Mbak ai, jalan licin, imbah caram banyu pasang dalam." "Inggih, terima kasih pian perhatian." Sakalinya tup tadasar, tup tahantak, lakas malacung. Taputus-putus tali capal. Maangkat, "Hati-hati, Mbak, sakit kah pian? Mun sakit baurut, Mbak ai." Bini urang. Takana bini awak hanyar kaluar, "Handak ke mana tu?" jar. "Handak ke kadai aku," jar nang bini. "Jangan lawas," jar. "Napang nang digalak lawas, duit kadada," jar pulang. Itu kan menyinggung laki gawian tu. Kan kalau kada baduit berarti kan madahkan laki kada baduit tu. Panas nang laki. Ujar nang laki, "Hati-hati, itu jalan licin." "Tahu aku," jar sidin jua. Aduh hai. Kaya apalah handak baiti jannati, rumahku bagaikan surgaku. Nang bini sama jua. Amun laki urang datang bailang, lakas maulahakan banyu ka kalinteng. Kada usah ripot-ripot, Mbak, gak ripot kok, jar. Ya, laki urang. Sakali laki awak satangah jam bulik bagawi, balum maulahakan banyu. Oh, jar nang laki, ulahakan banyu, Ding. Kada malihat kah aku ni sibuk, ulah surang, jar sidin. Ada urangnya kada jauh, kada duduk. Kenapa kita ni marah-marah? Hidup ni basayang-sayangan supaya menyeberang titian siratal mustaqim nyaman. Yang terakhir, yang kelima, kalau sembahyang lima waktu dipelihara, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti masuk ke dalam surga kada dihisab lagi. Kita ni kalau masuk surga dihisab, berat kita. Amal sedikitannya, dosa banyak. Dosa nyambati urang ja kada kaitungan. Ujar kiai nang dari Jawa Timur kemarin, urang nang suka nyambati urang tu biasanya lalakian, tapi kada semunyaan pang. Kalau bibinian, jar dasar sudahnya. Sudah katujunya nyambati urang, sama aja jua. Tapi akhir zaman ni lalaki ka bibini sama aja. Kalau kita ni dihisab, diperiksa, tipis harapan handak langsung masuk surga. Ternyata ada amalan sembahyang lima waktu dipelihara. Nah, Imam Syafi'i menambahi pulang. Ujar Imam Syafi'i, apabila handak masuk surga selamat, pertama, letakkan para aulia Allah di dalam hati. Letakkan urang alim di dalam hati. Karena ulah urang alim tu ada warisan Rasulillah pada dirinya. Maka beruntung kita nang dapat meletakkan urang alim di dalam hati kita, tapi lebih beruntung kalau kita ada di hatinya. Maka itu berusaha kita mencintai orang-orang yang dimuliakan Allah. Yang kedua, amalan supaya masuk surga nyaman, di dalam kitab itu disebutkan, kata Imam Syafi'i, hidup harus merendah diri. Jangan merasa tinggi. Kalau kita ni merendah, pangkat diangkat Allah. Kalau meninggi-ninggi, pangkat diturunkan Allah. Apabila kita berada di tempat nang rendah, banyu banyak yang datang. Tapi kalau kita berada di tempat nang tinggi, di gunung, banyu hanya umpat liwat. Banyu itu adalah keberkahan. Amun kita handak kecurahan barakah, beradalah di rendah. Kalau berada di tempat tinggi, berkah akan hilang. Maka semakin kita merendah, semakin barakah. Maka itu, sehebat apapun kita, kalau merasa hebat, bagus urang nang kada hebat, tapi inya kada merasa hebat. Tabagus ngintu. Dalam kitab Aqidatun Najin, ada hamba Allah yang ilmunya luar biasa, amalnya luar biasa. Kalau keluar rumah, mendung tu menaungi. Kemana bejalan, nah, mendung ikut. Itu namanya berkeramat waktu hidup. Kalau ayah begitu meninggal dunia, jenazahnya dari Matang Lumut tu diiringi mendung dan ada kalimah Allah. Kalau turun pulang, mendung pulang. Guru kami di Pekalongan, Mbah Yai Subki, begitu dibawa dari rumah ke masjid, mendung itu sekitar 15 meter persegi. Bejalan mairingi jenazah Mbah Yai itu sampai ke masjid. Ini namanya berkeramat setelah wafat. Dinampakkan keramat setelah wafat. Kalau orang ni waktu hidup sudah dinampakkan Allah. Makanya hari itu kaya itu jua kok. Imbah pengajian, handak bulik, hari panas, sakali keluar, tup ja mendung. Ai, jaku berkeramat kah aku nih? Kajut ai aku jua. Sakalinya turun ai aku. Ujar panitia, jangan bulik dulu ai, jar, handak hujan. Jaku kada. Kukira mungkin mandung ni manaungi aku haja. Sakalinya paling 15 menit di perjalanan, mendabau hujan turun. Basah kuyup sampai ke rumah, jaku gagal jadi wali aku nih. Sekalinya bertemu dengan seorang laki-laki, di dalam kitab tu disebutkan khali'un. Khali'un itu artinya hidung belang. Bukan hidungnya bebelang. Itu bahasa halus. Khali'un tu hidung belang. Kalau kada paham hidung belang, mata keranjang. Mun kada paham jua, hantu bibinian. Melihat ada orang hebat bejalan, mendung yang umpat mairingi, lalu inya handak beparak mengambil barakah. Sadih inya, aku banyak dosa, aku banyak salah, aku handak beparak wan sidin, mudah-mudahan katularan barakah. Nang hebat ni tadi melihat urang khali handak beparak, sidin tapikir, berusialah, Allah turunkan bala hagin inya, aku ada di intang inya, aku kana, aku bejauh jar sidin, merasa aman namanya. Akhirnya begitu nang ini bejauh, mendung ni tapindah kepada khaliun tadi. Maka sejahat apapun kita, merasa salah, minta ampun kepada Allah, Habibullah, disayangi Allah. At-taibu Habibullah. Tapi kalau merasa sombong, iblis kurang apa? Iblis tu baamal 800.000 tahun. Suah jadi guru malaikat. Ha. Muridnya malaikat. Kita ni sehebat apapun, dada bisi murid malaikat. Paling ada bisi murid buntat. Kadang masuk, kadang kada, tu buntat namanya. Tu nah, iya tihang tu tahu banget tu. Soalnya alumni Al-Baqiyah tu Salihat tu tahunya. Apabila dikontrol bukahan, itu bantut namanya. Apabila katuju keluar malam, bangking, nya lebih kurang aja. Amun beisi murid malaikat dada kita, kurang apa iblis? Pernah jadi guru malaikat dan inya bediam di surga sudah, bukan tanggung-tanggung, tapi karena merasa hebat keluar dari surga. Apalagi kita nang belum masuk surga, jangan coba-coba merasa hebat. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Silahkan kita berusaha di sisi Allah, kita orang paling mulia, tapi kita sesama kita jangan pernah merasa lebih hebat, biar kita bisa menghargai orang lain, hormat menghormati, sayang menyayangi, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.